Couve. Quase tudo mesmo. Olha, tossos. Um polvo de luxo, não é? Stori rownd derfynol Cwpanwyr yn parhau. Mi o na addewid yn ystod y 90 munud y bydda na un o'r ddau dîm yn sgorio, ond yr un oedd natur y gêm gydol. Y 90 munud ar awr, dwy awr gawson ni yn y diwedd, cwysreddigaeth i'r ddau reolwr. Digon o ddrymio, digon o gyfleoedd yn y diwedd, ond ddim digon o anelu cywir i ganfod cefn yr hwyd felly. Ar ôl dwy awr o chwara, amser ychwanegol, mae'r bala heb sgorio, mae'r Caerfyrddin heb sgorio, mae'n ddi sgor, a mae hynny'n golygu hogia, bod ni'n mynd i gael cicio ar smoti. Mae'n ddiweddglo cyffroes, ond y ddiweddglo poenus creulon i rywun yn y bôn. Ydy, mae'n cael lotri i Iwan, mae'r ddau gol geidwad yn profiadol yn y gyngraith, felly mae o'n amser i rywun sefyll yn y marg. A mae'n amser i ni ddychwelyd y sydyn i'r blwch sylwebu am y cicio ar smoti. A mae'r gic gyntaf yn mynd i'r bala Sheridan sy'n paratoi i'w chymryd i. Mewn i'r gol, dyma Eisteddfod Diaz. A mantes yna o bod sy'n gallu i'r bala. Sheridan, dyna'n erbyn pan. Nie, to byś... Dobra. Kad bra. Kad bra. Como vamos? O que é isso? Está aí, se outro já te corro, mate. E tami, tu bem, faz e diz, não sei quando se se restrão, te vem na mão, nem que dá de ver nisto. Já pode na mão, né? É de boa. Foi grave. Foi grave. Nem quis nasce. Tudo bom, meu filho. Nem? Nada nem te fez um. Mas o seu Mary Chance, não é que eu não tá? Não! Cadê esse jogo que está todo bem, bro? Give a copy back. There are any problems.
Eu gosto de puxar o coração. Cago o saco do homem, o bloco do jornalista. Naquela? Um gato. Puxa, cara. Puxa que não. Um gás ou venda? Não. Talvez um pouco de confusão. Como é que você está fazendo? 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 Como é que I'm going to cut over my desk, freedom, telling you, and now bending down.